tiyempo na pudot bumarbara tuy bagikan ulo ket kayat kut mapanagbatok akaduak tay seksi jay Facebook tinawag at tay balasang nakita kam ijay karayan aglangoy kam tuk nga agab-abay aglemeng sirup jay rangtay sadiayin kam sa grapen ragsakin kam na namin sadiayin ka magkuyan ibaklay ko sa kanat abagat iti na bandok ka maduan naginanakam ken nagpulutan iminom kami iti serbesa tatapnon umimas ti istorya tiyempo na pudot bumarbara tuy bagikan ulo ket kayat kut mapanagbatok akaduak tay seksi jay Facebook tinawag at tay balasang nakita kam ijay karayan aglangoy kam to nga agab-abay aglemeng sirup jay rangtay sadiayin kam sa grapen ragsakin kam na namin sadiayin ka magkuyan ibaklay ko sa kanat abagat iti na bandok ka maduan naginanakam ken nagpulutan iminom kami iti serbesa tatapnon umimas ti istorya sadiayin kam sa grapen ragsakin kam na namin sadiayin ka magkuyan ibaklay ko sa kanat abagat sadiayin kam sa grapen ragsakin kam na namin sadiayin ka magkuyan ibaklay ko sa kanat abagat ibaklay ko sa kanat abagat